Ndizi. Bienvenue sana mwanche muliele binta sene ya Ndizi TV na nditoko kwaliania asintule ya gatatu na bagentule ya mwaile chenga kitagenda gusanga imemuro beli wensa kia bono mambia aseri tukeliga mwanche muliele meteto kwanera igoro ya mangana alingete obo cheno aseri tulielero turashikoba tobo sanga no motenene likoro sensemeli International Solidarity Foundation arabe ka kutumanyia emambia bonega gusegoto semia igora mangana ngitobo cheno kigo nabigo asitora bitoko mulikira igoro y'ikisegi cyegenga metenga ga sorgo nguro usekera chirusa chire wanyaranga abayiboli bande baroro bakorobeli asogo sara abana abanyarukayigo litkolero manchi muliyento bitoko mulikira naki emechando ki omuntago cyonyora ekero umwana umunyaruka abeire kagusara kondo manchi mulingo kwaligani bene elindo togendera gusanga aso wamongero to badestinse manchi chimitandao sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net tukatokwana naye yamase mwatiyangiriri bageri gari yabene ko mwaliane ase studio abikagotomanya na kyakorwa ngaji yako korkura sorgongoro sinende nikikeli yako para karibu sana. Asante. Bienvenue soko muri bageri wikase itasenyi ya Ndizi TV. Serieta Nkuruku Deborah, Munchari, Nyambane, Ntenenireti obukolelia se shirika ya International Solidarity Foundation, a project Kuruku Muungano Gender Forum. International Solidarity Foundation, ne kiombe kurukia Finnish, kirute Finland tali ekolete. Kiombe kiganga ya enene, no koene kinga chisegi chegenka chiaire pigo se chiakeire, wikira se chirenchirengi ya yo chakoera. Na inde yento kiamana to kuligerelinga oboene bwabangina, oboene bwabasacha, oboene bwabana bamurana abaiseke, wikira na bule. Yento kurukwanga gender equality and social inclusion. Okay. Social inclusion no make sure nga kero muntu na ile chinga kichingia cyo wetenenera na kuibunga naisani ile kobera asale. Tari koli mukende tari gweteri mukende kero muntu na wate chinga kichingia cyo okora kilia wente okora. Na inde ngo muswati oso musacha na wate chinguru cyo okora egasi yawe wekira no muheri. Connection kero muntu paka bali wate disability na wasimba bekirembe. Okay. Bienvenue sana Deborah so wikira na se studio elinde gosanga no mwanchi umuliye. Kerekene nabokora tumanyia keigo ndiye kyombe kigega ya International Solidarity Foundation kebeteke wochaka. Asante. Kyombe kigi chakeretare. Nkeli Kenya yoka ya kigore tu mwaka 1970. Igo kiabeire kagetariege. Ase usi kiabeirega igwetani miaka 11 igone kiombe kiarabeirega kire Nyamira na Kisii County. Okay. Asante sana so woteresera kirekene ekirenge kenene kiombe kigakire kigi ikirenge kenene pige kiombe ki no tote banga tetego oikirana equality na social inclusion ya bangina na basacha. Na yani aba baikenga kigetenga kero muntu na bakoigwekana no setali obasacha wayo sobo na wayo bucha kogera taigwekana kero muntu aigwekane bayo buchinga kichingia bayo bukire ebidebi yabikogera resources chikogera bonsi bakini bawo konyana ndori gotebanga umusacha aro mugina bwente gukina abo umusacha lakini ayo guchinguru cyo kumukinia nari babo ikasi gete bakoiwana nasi chinkwano nebirengerere. Abagora matukaya agwango igometa bagwatanya abange babere bahwesokia bagusiro musubati bagusiro umwana umunyaruka kerekende tobere tukwe guchingumanga abasubati bosabana abanyaruka mu kibari gutwara chinguru chinyenge gwetani abamura kolengana naye nakyo kuri yelinga neyo
ndirinda tebenga abantu baoboire baoboire n'abasubati baracha bakine bwangu neno eno nyenkuru wando sinoende bukwe bate bana abasubati bali bwangu nainde kero baire chinguru kwerwanirira bale bono kwerwanirira uko tari nk'abasacha barogwe bagulire usabana bamure bagulire yekorwe ngaki yakare no ligereri bocha boche bitabo birikire obutukibokorire bokoro kinga abana bamurana abasacha ebayire gwanchiriri kwa igoro asogokina kubwa abana abasubati musaba iseke lakini bocha nali bocha kwanyoranga muna babokina nabali bandi bagwente baro bakini bu aba babokina ndiringa bona you have to double the effort oyakore mara kabere bocha wikira aba na aba na barofite binetinga tochikei tuba maintain was tuba maintain lakini natoko ba maintain na aba tokunya go double or triple the effort na liba wikasi ba koiwana bona se ndo igo chaliasinya nekero konyora aba ibuli bono ba abo sabantu ba go shift p ba focus ya saba iseke usasa abangina batiga abasacha na abana bamura lakini aseke ombeki yeito ndobate chi program chibate bamura nabaisi bana bamura nabaiseke nabana basubati njetingo tebanga basubati ngango chawika bali babuye ekinda tebe kiamana p no double effort ya sabaiseke na barakine at the same time no oligereria bamura bambaira nansi na barobagenderere kubera usebakini bwasibini because no nayo nyoro umuchio kwa nyoro muntu maybe muri ko iwana kibirengererio inese already ro muchio okay tusanga se chisegi chiginga omete mu rutoringa chisegi chiginga korato kumanyiko mwanchi muri gende asongwa kali chinsegi kichi chisegi chiginga ekitugo cha twarukanga gender based violence ne chisegi chitali chingia ochigo chaschi no taiwana na ase chingwana se bikoru ase baby nainde bitombiro to akine tikutoegeiri bona kera mugo ikari mondorengera rineke ngokore ruchi seitona kore na karori ono kwerera nikoligo taliko bokuya mwanyora abantu barwanire uso mondera arochawe buri baye na bakarwanire lero bona gakina gakonyoma amaitenge inerenjira abantu bakomenyera violence yere chinjira chinyingi lero eli obwakwa koyo romungi na butoire mwararire gochaje titibigo chabuna mugotora ke munta butoire amaboko akiro imiora kabitwe meyo bakabandi bakule lero iye itokoroka physical yani yuba kokorora okorora naende inero mono konyora abantu bakuligirire lero kororekanire iye nde koroku sexual violence yeye no ena abantu banyuo maine no nero bono squeeze igoro mono oko betererania asa abantu banyuo maine muntu na babo cyane banye nabo ko mizo yomino asinge njiwo taigwana sexual yeye na ende ndiro no ena abantu ko bare raped asinka useno eniga bwasimo menyete community inera ko sexual gender based violence no nyene FGM etochi kukwanira uchimutu abo rero sexual eyere nabora bitereri omungina umukurure ndisina abana boka bakururu lakini wana mungina nabakururu mwebura abana nabagoto bakururu naboko kwanira omuntu enchire talingia maybe omuntu yo chinkwana chiawe chire tata wate abanga chire sexually instigated kunya kulikero omuntu chingo mariwa amauko atali amaya yene mutabwati ko iwana nakonde neyo nero nabere sexual no nyene gasi sexual nabo konyora nero maybe umuntu balikirana abandi kugojwe teko na igaba chikororo chiconduct amnanza chinde chikukuna kirasi eyo bado nero sexual violence violence yende psychological toligwakwa toliko kala rugendo yakororekana lakini yego wa affect korume ozesta njero kola nyoro muntu maybe akwiraniri ago gonchia taliko kote directly ngagaiga ndaetengo kolereiga lakini akunya go kolere bintu baka kwanyora no nayo bongo bwawo uchukire onga wono runo yo chandegete kurwe birengereri sachinda abantu nabo konyora baye wikase beita se babere ange guchigweita
abandi bawika kwanyora besungete nyina abana gusaba ntabanene iyi psychological ni rembe mono batana psychological ni rembe mono baka squeeze ngati percentage iri haya kwa sexual na physical violence ende dogocha dotaitigo cha kuiba kuyinyurira ukwana neye bwate violence yamu iyo mo economic financial was economic violence. Economic violence negeruri ne to muntu tutebonye nayo for breadwinner usinayo romuchi nayo maitenga abana mbagante gusomba musumungi no tabwatigasi gusino no mwako tabwatigasi byeyo tuli korwa ero tirenera mahitaji o bana babera nkamba kwenda school maybe bararanchara bono inero violence gekugera tutai it's economic usimwemo kamwa uromuntu ole mubwaye nyino mubura kamwa muro ole mubuda ole means na bwa gutumia konyora igege ka konyora ekera moko uromuntu yo eyibono violence mwaretre ere economic ere related na social status na financial status chomuntu nero yo mwalipi ebwate kaini uranyora umuntu ngweterale physical ende ngweterale psychological ende violence eteri gwetenera konyorire egojamu umuntu ulire chibe umuntu ulire tatebo bole mubwaye ebirengera nawo biramu ichorera nsongo wa mawazo egere birengera libiko mu ichorera igobono urule ko physical ko maybe economic area chagete ochire psychological na bakuru psychological nera abibono mutindi oita abana nera bono letre physical egente kege koererani bona kitote beranga ekero kwarolire kemo tema goke rusio usiko goke address because ge korete kende okay nyobiye sana so kweresera igo kunde Deborah na mukura tumenyemete asama tukamange twarajenga abasubati na bakonyora seyi chiga kirikende essence ya basacha unaye ore project manager kwara bere gukumira abasacha bagwitira makongwa sechinga bate n'umuntu wakokura uri wakokira uyo gukura nere muno okorara yo igitiro ntwekero umuntu agose na bagukwana cha kuligia otebinga yandi na gose iru na korero kibono nje tinkomanya gozeni nje ngosete lakini kero na chiri na tebiringa nje na gose iru na koreruga uri utari gukwana bakoreka nani na kirete violence yenga kibono ya bono na tugukwanira tiri una yakabire kare ko yendere kunyabunchureria kare abasubati bagaitirwa rumuna ayitari nge yatire no mbono ngwitu bale na inde mono usimko ko serubale na inde mono lakini nabasacha na barobu ko go serubale mono kunyoro maybe onye no abasacha aba ebakuobo abucha gukwana tuabwate men forum tuabwate abasacha boka bale gukwana agatebanga nayo baroba chandiki bachandikire yabo teri chisegi tari kwarolekane maybe segi yabo maybe ne chinkwana umuntu imuka bagosta na igonya kumuruta utaiga nyumba tari komoeresanga kwangose sachinde kwanyora tabwati bese lakini abasugumira ali chibesa abana baende school munginero genda buye chiayo ko baso irangao bona nabasachi na barabo nkumi abali entari mono bakwenda ku report no mina saba sigari usasa umusacho kera uchi otebi umusacho ndakumote ina ayi nabiri nabona ino umusacha embereria kama nyoyo kunya gukwali anya no aso musigari ayenda ku report yako buli bunga bwakwa usiwa koreruga tokumuseri ende so bono konyoranga abasacha aba wikororanga bono tigangirusi bono violence y'abasubati n'abasacha nero nende nere iguru lakini ngiri bono ikunya guchenjia yaikirase bono baka bono tugotebanga bono twikirase tugukwana not only about violence lakini bono tugukwanira mona about mental health kono bono yaikire bono yabire mu byashinga abantu bono bakabane bakari kumia tari asenye njubare na baro bari segikati lakini asenye njo yaba ibuli babo babwatese bona abana bose bachakire gwita bona rumwana uri grade 4 nere gwitire nero violence igaba sacha na baro bukumia bari bono lakini ndiringa bari gocha bakwana kusembali weto gosoka isiko bakomwe
Okay. Kirikinde Deborah na mukora toresira ingi kiego chekiende ta chisegi chiga chigenga. Chisegi chigenga. Na baki chibwata mangana mangi. Bintu bikora ta chisegi chine bingi. Number 1 bi kubwatire kuna bantu bakinire ase ikenyoro usase momenyete. Nero mote abangantu kunaba usi ebina bitu aroche bigokoro. Ukaere ligunayo gateba na inche kina aroche gegokoro. Ote banga chinde nchiro chigo cha singinju ya our socialization. Una wakine tibu. Na ikagoteba nga onye wakine te gokonyora abantu bakurwana. Umwana okinire nkaya abantu bakurwana. No mwana okinire nkese yeta iyo. Estali barakine ka bakebe tofauti. Because yo kinira asese yere ama etengine renjira abantu bamenyerete. Nero kinira setali egera ko nyeumera ukuminga jena rocheki. Igobono estyle munta yigereti kukaro mu kikabo kine ose binta roche kure surrounding. Kogera bire biareta violence later on in life. Egento gia kabere yakoreta violence ya senka no konyora. Ekero konyora aido yo makonyora igoro anyane chibesa use kende keria okora konyora igoro no etari konyora bia nene rakoletere violence onye mpari koigwana ase birengere na kibako bangira chibese chiabo usokonyora kwabo usonye no musacho tari konyora bia tabo chote benganje echinkonyora nichi na kitora chibangiramo abana bawo bamanyenga okonyora kwawe kuliga na kinendeto na kitogo chibangira kwanyora wone inero ya retre some sort of economic and gento kende yakoreta violence asenka yekero o ndori utaka twate abo utaka mbuli koreta violence eto ja twate mono ignorance amasomo okomanyi kolense ali amasomo bono Wento wali wete wansi baso lakini bya bara ane bato kinetibya obo manibolense mbolinga otali komanya kwerusi ase mechando otali komanya kwerusi ase yento kitalikia in engineer bya yani umanye tenga njenjera yo kandi erusi ase yenteke no kurwana onye muntu o uliro bole maga ansembo giteiga liko ko genda so bole mu te muigwanane ayoro chinganje nto kunyara kuigwana so kwa ase okwana usitoma ite useli chikondi rorira agokonye muigwanane akwiranirio bole mu bwao egento kyo komaite nesegi oyo mukyo moro mwachikurwana no mwana ubimo egento kende yakoreta violence no boereri utalibya aschirkwana poor communication. Monta uchukubuli kwara one kombe nabikaga. Kubuli ne kombe kibata kange beke mo kontare na. Oyo nero na wate birangira ryo kuwega sosane. Otinga ige naboli igo tumwayiranire bobe maitanire. Mugoitano nyabana baroche na barobu igo maybe na barobu baroche. Bono bwaereri obutali obuya na barobu koleta buli iyo mana use violence. Egento naindige guchagia cyane muno bonike n'abasacha gicandite n'egento gikoro kumwa obusacha kino musacha ta kongira ni musubata wendya kwana sindi na okwane na kiyo kumutigo okwane egende kiya yeitire mechi kero kiya yeitire bibuna nkase itwa mo iga gusi ya tokole obusacha bulinga aya mamana tingo kwaneru ose tingo kwanira noena abana bali gugochera eba gukwanira isiko iskari ose bata mabachi kuligia abantu isiko babakome eyoka yaitire chimechi emengi ekwera abantu muri ko igwana muri ko banga bunenka bono moelio mwagosana. Okay. Ekero kuligiria kerkende se tatebenga korengana ne chimbwa cheke gusi ose korengana mna tunalete umusachi nero gwenerete atebenere nkeri nero gweneta amanyenga kinkeri kuragira nga kiekwe bonya kire yendo lakini kwikero ronyorenga chinga kinchiro maybe musubati nero gwatemirimo kerkende toro chinga okungo bego koreta chise yasegenga Eke esegiera ache ekeroba batanalitiku kubanga
nekera machaya uswa mono okubwatinga na kimwachagete ekera abantu bachakire komenya ndiro limo kubangana nje tokorega kora ibora ndote yanekera musacha anyolire chibese iskari ya utara nago chitari isiku no musubati ekera tabwati nera ago chiriye ikato msachinde muntu ndakera to kwanira abantu ikinira otenga mwana oneta akorara ncha bana bane mba ukimba roji itukolitanga nimba bwati ndagereria kabiri nagenda kuligi ngo chikoligi nanyora na chandikire ekero yo manyo abwate kuboyunde mono ekero musacha abwate ere raisi kubanira ekero musubati abwate musacha tabwati bintu mbiro bibiri bikoba ekentege tanga ni pi nabo musubati akwa nabo musacha abwechaya akonyore chaya tetu no chikukwa nanga nje akochoteba yabo chote enaga nitokoreiga osino mutega kwenda kuchira mutega kibukwirana ebese ibiri gurabuna bucho n'umugati yani kikwarora bononto masenye njunji tibwati bese naye maybe kwale ngoshulikira abantu ewakwana tuna bagosoka bokwirana ebese ibiri gurabu tureta nilyo mugati okonyora bibi muntu yasenye njyo kwirana na ali bwango kogechigo wono nitumba itimuna mukumuiraninse aragechigo mono naine banyore muiranira niri muharwanire ose wono chakire korora kwa muchayire wakolire ki ekinege tangani egi akabere ne asubwe chayuko abamu abomboro bako musekera abasacha mbanje tosekerera abasacha ono nakibono muliga to soka nuligi naro temire chigasi ne chinkongo temire koligi ungochukane kokora taranyora nero ikabako ikenga kigete nero rango bugimo bono tiganye rusyo usabandi bamote mukao twamorolire gakwane rugari para noyonde tama tinki bare gukwana erorengereri ngabona singi nzinta bwati bese uchakire gukwanira n'abantu abana omugako yogecha musacho yogecha ire gakwira na nyombo matakwira na nesegi ineri nchereye nango kerora natwibure ba doende kera to gukwana n'abantu abebintu rumuna ba gukwana ese monero yo ende tutati wowe chayo abasubati nariri chinchira arakabere enjere ntanga ninere lyo muntago tebana nanyolire bone bese bono lazima monyi bunga na injeni nibwate bese we babono bibyo chaka ko kusugumo yo omusacho yonga zoka nayoli naye kabemno musacho te sokoli koraki naro nyoranga gabo bwereri babeire oboko musacho yorira bono nchaire pi bono yabeire bobe pi lakini mbaro asenge njoyo kero bachagete enka yabo mbabegeti machikonga na kibako bakwebangire into byabo anye ndimo iwana ntemo kubangabia nende muno manoko nyorange kero musacha alingi open asoko banga kwa yetu tebe na bwate oreto tebanga chiga na kitoko kwa china kitoko kwa ekero muswati yako nyora konyoro bwegire tabiyo musacha na bachagete nero chaka kubanga mutenjito bangire lakini bona okonyora mutaka bangire nere agachiro banga kibyake nsachinde nainde bararanjara kamba etoyo nabwate bona we kwaranga atete bona gukora revenge nabona bate banga ngikazi nenjina ibunga mokorera unangorerete lakini yinese yokoreta nainde mu nabwo chakaiba abana baro kwegera bari igo bona taringa ere straight forwarding ekero musubati anyolire obuchaya amachaya ngo so arunje ekubwati ngai mwachakirete nakyo mugako yera kwebeka musacho yera kwebeka kerata bwati nakyo musubati nera kwebeka ekera bwati okay kirikinde Debora kali ese binyoro tomenyete kirikinde abantu bali batwetana ine ngo changia bali chisege chiga chege ngakorekana mono na indikegima ekinda kwa nase ibintu bikoreta violence na inde no bolema kero muntu abwato bolema neba aso bolema bwaye ere bwikomenya ni ari vulnerable yani nga ari bwango mono osimono angengegi mako konyora violence osiwetero amabayo kubwa no muntu libia na toteba bona ngo muliro soke kurwa onye nabwato bolema bibi bugotara naye mbuyole umuliro tore ngo muliro uyu njina bonda ayirega because yana bugotama wangu the same thing na violence onye kero muntu atete ko defile umwana usikore
ere raisi korepo mwana ubwate disability asengintu tawo onye tali gukwana takunyara unyara gutema onye tali kumnyoka takunyara gutama yeah bona se surrounding ya se bintu tokoro abantu bachangire koreta violence sana asengintu yenjirire raisi Otema no nabarayi baita sekeboro onye muno nabaga mukwirekina mwirekina so mugambi omugambi okigamba enjira bakana nayo kwa ranga nali ngokorerura nayo umyete bakilotenga nayo wato monsana tata itiko manyanga kiagera wakwana ingo wato mun onye ndiyo kwa kugwakira kango mangana atari gwikase bantu in other words to when radio koreki ngo otebenga ngogoserule kwa munya kuyoro musibati bono obororo bolinga njiningenda tindigo okoni ono ranga tingirika ngwire kineke mutu tigatoke kolere gane nesegi kwara abantu bakabone bisukwizi bakorasana bawitana bake bakubita nemeyo na tigatoke kolere ga mutu ali ndokona e community ninje naye nabarayi balitubwate bono ni mugambi taligo kigamba biya oyu nere violence yakoreta onyo mugambi taliko usaba ere abatureti bali bankagari nabaro mbaliko choka abantu babo biya unit seri bataite korera no ending kaboronge kabali chimechi yeto etana ine tata ebendiro konyora mibi musubati ani mumiru chyomuchi ose gachire bamoja kotero utasometi mumuro yatakwati mechano na mwise karete tasometi takoletiki amachaya so angora ono konyore gwikase omumuro nero ikoranga arobono yabe so bono koyangiru seito na kibono wono chaka kororo mwisi arota someti wono chaka moyori na rekena to someti esegi yaso asumuchuyo mtachine no na abayiboli ekero batari kunyara ko korangiria abana bakwanira amangana ayako barenga usiko bachoka biya esegi na beoso osamari mali munara letre violence yende bantu bayitanira abandi n'ekimojeri bali bagutindi bano bakababekere kisumo amarimo ekera abayiboli batari kwaterana maybe becho kebiya batebe ngo buli mubuka abana munayikire emyaka yaye kubagere bona wanyoro muyiboli tata eti basuki bintu ngamba murabaye mfo bali achabate yakaira ira uneta kire chimu cyabo busi kwanyora abana abachakire kubetere likoni yale tesegi esegi yabwata nayigo yagenda bakase mukaye yagenda yigo bayabona umuchi wangaini abasigari nabaro they are part of the community nabaro baletre violence ekero babwente ko okay chisegi kero emagana wikase station yabo aba bariko yabwatereri bariko yira ko ya uzito bayerutaruta bona twaikire ndoriko ira binase basigari etoko bikoreranga bona violence yesaike yegenderete wakora bo biri comment kango kwenda saba sigari busaso mugambi mwibwana bona tayanga ningeirali egendo mwana wa defined mwatena tigato togekorerera bona yaikira sanza bateba ngonyo saliyo mwana otibongo mwana entokora musambi mubetembeyo bokolereiga iyo violence bad because there is a right y'umuntu komenya ora nyore talenge no mwekera bakore ibintu bitarige tote wana korase bituli no yeah okay mbaroko nyara Deborah bateba maybe totebe ni yako ya saliri omwana omoke batebanga heyo umuntu boso sigata chise chikoro kungakanga njere koro kungakanga rukots in fact usi lakini bulu ya netanga ini asike sis incest omwana akonyoro nango ni ndugu ya tato mwabo osena na sokoro yaye bono kero mwana yachi mbata gitike soke isiko ikora musandikire umuchi ekero mwana yachi abandi bulu ye bagayitire kare bakagentire ndubo sebaoni bono ntunoko ni kore iguru ataya mwana uyu koraiga enana mooni bochisiko mareta rwose ninki mukora manganaye oso moise koyo takwana mwamukire liga omwana uyu akonya gokina mbate gocha gotebigware aye noyo sokoro yao
na kyotaito mwana ya bakibirengere muchande baka na araigure chi cases na wonto atara discuss okorigasi na hoko igugo ikaga ari watebu ngoyo yae arengiga tato sokori yae nere emunyolete ona sokori yae na kya munyolete abwatete mamu mwana yanyuomire no mwana oyi ono kumi mwana ne kya acha kumuruko yo tata sokora kumuruka incest ya chandira abana anda abana abachandira sana bana kero bakinire bamaiti asebale bamaiti osenso kore yawe ata komo obule tato mwa obule komo obule onere eburukaine okay mbiyabona sana saba terrestre mbiyabona sana mwanchi muliriria ni gotogenda gusanga imiyomoro biri bensa kiabona mambia astogenda gusanga nere Deborah kurasi kyombekeligia International Solidarity Foundation singa kyo mwanchi muri yatagenda kurigiriria kisegi chege nkabona berega kweresra sobwagare na kichisegi ekikigo cha sebinyoro kikeligia ko bage kwene kyo kono mwanchi muri yasegekeke kero sinachika bakabutumanya na kibago ikera abantu bali babere bawetera kisegi chege kana boiko omete kisegi chege nkachikota mangana mange ngakichiko bachigwa affect umuntu nyene kono mwanchi muri yeria enda kusagana ntugwetera semitandao yetu asense media Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net akodetere nase orede para gukora tumanyenga kintu mwokora mwikira abantu bali babiri bawetera amakongo asebinyoro wetera kisegi kigacigenga kyombeke yetu International Solidarity Foundation ngiakorete obo tukikomanyanga aina kiyetisegere igoro ase tinseme kitokoligaasi muno kisi na Nyamira na inde na kitisege kiri chikonya gucenjia ekera twakora obo tukamenya gukwira nabona ase kenyoro tukaikaranza n'abantu tukabuli nga kimoroche tokoraki turakonya tukamenya konyoranga muno into kiamana muno information advocacy erense bantu mbamanyetio bwene bwabo nga ikigeko ba nabongo nyora nyagitali enkonye nabongo nyora umugambi gusomunogirire lo yarinde usi advocate enkonye bono tugachaka tukurukanga eda ekwana chinkwana sekenyoro tukurukanga community dialogue tugwete binyoro twakwana n'abantu iburu ya chi topic au muno ni cyo kisegi cyegenga tukanyorango kero tugukwana n'abantu gusibuka bari bakwana wono konyana tuchetene no munyagitari no maybe sachinde twagenda ne lawyer yani advocate twagenda no muntu osomerete maybe mangana mental health twagenda nabarogo era bakwanira abantu kero bakwanira abantu ababawo abantu bandi nende twamanya ko babono ba feedback bateyinga nanje njengwetera ndeke munyagitari uri twabare ne babakonya one kero twanya gukora ibintu bibuca tukatuwacha tukanyora busima no mono gisegi chinyinge ekikoletu na economic violence nerigo konyora bone kero umuntu atabwatinchira pi yokonyora namarunuro chinaro nalikemo musacho bokamambi wakamarumi kakwira na mugaso nindagira atagete ndagira itatigeti abane bacandegete ono tugatebanga abani nabo baririre nakitura konya abani naba toke itisegi bona ndoligereri tunga nchiabeire nakiturachi how can we prevent chinya koba tukachaka mangana livelihood program livelihood no ko konya abani naba gutwara chinchira kumanya chinchira chinyinge ekyo kugendera nakonyora kibesa usekenchira chini wana abani naba nabo konyora bagocha bakora kindi iga banyora nende kero tochikoligere libono bali twari kubwati ase statistically ase lirimo gukora obo tukimo kutakumanyanga abatu akonyire 10 ose 20 ose 60 na kichinga cyabo cyachenjire bacha kwanyoranga arokero mucyole supported economically violence yengo korereke ngochereze nzachine nato kanyora nde gonjoka ono kwanyora musacho gechi gupi
mwachakire kuba chinguru bono batonjokire tukamenya bono koreta male engagement na bono turi go focus livelihood y'abantu nabo n'abana barobtu abareta bate bigungekera umuntu yari empowered nakinayo gukora ere mubwaterane so nchira chinyingi cyo kumanya information kuri ase community ndobate toll free number iwakwa batutebi violence nchenguru kuiga narorire kiye gukoreka umugambi ndobate chilamba cyabo nabo bako report na ndikera tubwate chikomiti nchira abagambi tubabegete bagocha batu ha reports na violence ya gukoreka ande ko waktori na police ase wange muno police abana barongo tokonya bari tubona teto tagetenga guchimuntu na kugendera tubayegeri muno igoro ya how to report na kibago document reports chikuru cha violence chikuru ekemuno mukona kichiri batawenti ko wote yumuntekera gochana naye wako musacha burongi na kibaramanye ko konya basacha n'abasubati ekero bagocha ko report gabano konyora mangana ya kurweke nyoro ndaisi abatuko ya nyora sachi nabo kudanyo konya gitari na mira kisile KTRH na baro ngo chabareba batende bate partnership tokora na baro okay ekero kuri ya Deborah most of the time mo konyara kere interview already bia korekanira abantu ba kirire ba chabwesa kibadama sazinge na mo ko binyora immediately na bia korekanira ono mna tsegichi abana echigo chekera mwana akero ya korekana mwana obire defiled naliwona mangana ya uchiacha International Solidarity Foundation ekokora na partners bantu mbati partners roto okora na barobu bare facilitated okora amangana ya saving group yao tubwate Mangahat you support programs chire Manga sub county tubwate Sicom you support programs na strot chire ya Kisii county sub county uchimata kitutu chache na barobu ngoja go form bare links chiabo na networks bono mono chise chinyingi kera chigo toikera kera report chigoja echigo chakano chia korekanire mwana obire defiled mwaigwe report ngo mwana beta defiled paka bone focus iteme na liitwa chakirenga now we are not focusing on response let's focus on prevention ngikeo turakore tutange chitara koleka akitoko kwana na waro ekero kwaro ile sides echi lihi obokoni toganya chikoleke umanya kuliga obokoni kero tabwatia magoko ekero kwaro liro muntari igana nogane irikomo nogane na uranyole na talibi ya psychological tali akurwanya zinge chanjite nere no mni michando ya wete muligeri nero obokoni we don't focus aso uriyo itirweka no uriyo gosire nere ku focus torasarena ne nawe ndete akonyu tagenderera ko gosera abantu because esaike na bako gosera ayetute abanye gwatamiri wanjiri agenda asoyundi nera mugosera naende ake bagosa nenda asoyi onyoro itire kinure kigimogite ugekolire na batari abarwani usikene ubakolire no niki birengere bono chiseye chinajyo ku focus as prevention yeye nempongo mono it's through advocacy nugo etia oko make sure kiro muntu na bwato bomani ekero muntu abwato bomani ale biyamono kogoyo bwate wipo oyo bwa no tware bundu kyonye bekererega onye tomba etikora sana boko rutumu muntu igobono gotware weapon teo gokonya our best weapon ni information ukomanyanga agaiga apa nimedhulumiwa ana gose tigangende ndige channel yenko oyo gose rutigamwa advice na kia gokonya lakini ekeruta maiti ayo maite bono maito gokonya b one for us prevention yendene is advocacy and influencing okay ndetora watiraga uturasoso mutima ko okay bato koira na tuchikoba tukorigeria ngaki igare sekenyero mero belkiri mobero mukobeka asopene kyanga ngotanga tulitsege chiga chiginga ko igonto chikoba to korigeria igoro yogo sara ku mwana munyaruka mbimono sana manchi muri ide chinga cyega ntagosanga n'intu imeyo muri buri bwensaki abona mambye ase togende tagokwanira amange manchi muri ide kuri ndengakire bukiragabo turasio message duka ke igoto koira na ntogosanga amande.
Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ubuna butambe kuruwa mucyubuzungu edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba iby'ukoni asiduka ukwagakira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagakira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imiyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. I saw Mwakeni Owuru Superstores yonyorevi. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imiyomu chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiumbe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigirio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council GUSENEC asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kya Kisii Low Court mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Welcome
to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira aseti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuwa masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo usire biyago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 cyanda inye isaranemo wose inoti 72 ibere isaranemo eyemo ibere isaranemo. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. No mwana w'icyanga cya mitumba kirekye abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka cyane bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobere sabari ntambe asago kirete iregeseli na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba unabono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'ubusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Garnet Electronics nigo bakoletere ehofa yiriguririo gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima nigo bakonya ebintu bunabono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka stima bunabono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter
chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubirio oli pole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubiriga amajiko n'amarago kubwatiwa niko bagutuka emiyumo cyokisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nidukore igene ase bintu biri bigutumika estima asirigurire insekegima. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Bienvenue sana mwanchi muliyede bagita Senekia Ndizi TV chinga kyogende tabosanga na intwe imeyomurubiri gwensa kyabono mambya astogende tabosanga na boyiko kumulikira igoro y'ekisegi kyegenga chinga kyogende tabosanga na Debora kurwase kyombegeregia International Solidarity Foundation oyogende tabutumanyali bagabagende takoira asoko ne kyangango kyane bali usengo kora bali kisegi kyegenga ase ebinyoro. Bienvenue sana asbali magende takobwati umurobere nabayigo gusanga na intwe gwetera kolika ujumbe cheno na sensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital ekirando chinga Rafael Uboga gatabanga no alime y'umurobere korwa chinsemo chicha kisibo nchari bogitariana makwani bocyasema mameri bocere motio na my sister Melvin Kirbo barali kisibo getutu masaba egetono kia baragiyo mwalimu Edward sabatabanga good morning Frida ndio nimerudi Kenya from 25 days teachers holiday. Mimi naambia Deborah the cause of violence is poverty. Whatever boy child watafute pesa, heshima itakuwa and violence will come to an end. Lastly, men should not get married to a lady who is financially well than him. Kwani rangienga ne yo Deborah malu datsindo chenga naka wata mangana gaiga. Very point. Edward. Poverty tote mukonyerusi sana. Uzone abangi togo yeminyokera. Kero muntu inde on capacity mbali poa. Of course jibi njiranjiro kuri rewate abangu yunarense mono kombora. Usenimwe to yosoyo namwete. Lakini poverty mbepine yebirengerero. Poverty chibese asikero konyora kulense. Abagokolete enjire ngo mwasobo menyi wabantu. Abekoreta chisegi. Nakitowa teberanga ndo yokwanira poverty tigatukwanire okonyora kulense asenka. Na inde neke ende buno tebanga boy child. Ngose mwanaume wacha atafute pesa. Lakini rende tigabali bonsi ibintu byakongere tali unakare. Singe njibintu byakongere to tebanga bonsi asomochi. Baliki. Naki abana bakwiriro school ngaka. Bache bakonye no mwiboli gose nundi. Iko bono poverty tatebenga no bonyoli bwente. Ko imukiriri bwigoro bwenka. Point yende achaga unerere adanga asacha babona tiko nyoma basubante bachibesa kometani chore to mjada lo YouTube tora bolinga okoyo iwa teranga marriage aba pastor waterese marriage and coaching tungibawo chabadebya abantu to kochora muntu kunyoma ngakana nyore chibese gustari konyora na mu kunyoma na mutabwati oyo mwina twari bahati anyore mono usibwangu kubwo yondi igobono turi kumanyirira inchereye ngango gochikonyora mono gochikonyora ngora gochikonyora chinyinge kero muntu binenjera yaye kuyoka ekyamana mono twatebanga utararigereringa yomuri kunyara ngoteba dori mono kebirengerero mono kebirengerero nyoro muntu mwenye mawazo yako na yake tumubweti mono gustako bweti mono ekoroni wari nayo muntu kwire mbio einese yutagite lakini rende in terms of okonyora ikubwati no muntu ara aggressive wagani nabo nyoro somete onyore chinge o tebo yoni nera tasometi mono lakini asa ibiasara bimwanje anyore mono ukobwa nenjera mwacha agite kwibanga uruna mwanyu manete nere kogera mwa
mwamanyana kimoko lakini rende ndotsana frida tukwande nenga kunyoma ngoko ngatiyo koligereria sendirio omolisia misia sobosera kwinga arato semi yake igo akorindira kintu arabere tokorora asama tukamange ngo ndabarenga abaswati baba bagusira abasacha lakini abasacha bende baguchibeba bwango ikineke osubate tigara kwa stress basubate okora bangi bakuliranga kera twachagete nere tabwate besa tukang'ang'ana bono twaikire buna twanyora iga nje nichatigeta agatara eyu nenkonyarikanire lakini bono manye tugocha gutanga muntu gukora bintu bindi ikithote abamna tiga abantu batembe kuigwanana kabisa naende basikana asichinka ekara basikaine naende baigwanaine eko baraisi naende bwangu muno asibaro uko ukini abana biya naende komenya ase omuchuyi buya batanga basacha nkwe babale tutamenya basubati barogo kuinyora bale abakwe babane kuinyora bale lakini kuinyora bale batanga na ukole tekeneke lakini gatiku sana soko ya sirego toso ya sense moyo usaro umwana munyaruka akero kuligire kune kyombekeno mwabere mu butarase ebinyoro akero kendo ogusara ku mwana munyaruka kwabere gukwira nanse useko gendeta ko comment so bona igabona abantu nabararanye serikali yeso kiri byumbe byese kiri biko yikire bona banyire gukora mu bisi bihamona tigancha kire ngusara kare una kwa lengi enchera yagakorirwe kali ogusara uko egwerende iyo engima ukubangira ogusara ndebe ukubangira ogusara kero bana bari kubangu bokorera circumcision yakabaire process kwagenda so babomino obusichianti muno babomino akoigerie akorokererie umwana omwise koko menya onye no muguro agenda ase chiangu chiaye kwa sisokoro kwegeri nakyo wente kokina inkero aikanga nero yarenge kerende kiaberetu ono bakaige yubiya baigeri kunga kichimu chingi yase okomenya nabantu onye no gukwiranirira na wente kwiganira nabayibolo bawo mwana umorote bibunga kokwanyu wamire tatu minota abaso bamwaho pi ebintu bune bimyaka bayiro kale bone gaikanga ogusara ko mwana umunyaruka no tukibogo nyakogendera bakabate ango kwabeire dangerous aso ubugima bw'umwana uyu munyaruka nkebwati boche nubonde instead eyakoreta amadara makoma so umwana uyu munyaruka in fact njenga ndete kurwa very practical example na kolega si Kajiado ase karitaliye geke Kajiado ga ndira wali motorocho mwana boliga kalire gali menga nkonye agaitira manyinga bakaga kwa mugumo ikinya gitari oitera manyinga mangi takunyara nkonyeka igo gusara ko mwana umusi asenka yeto usiba kwabeire ukwegeka sana kuruna abo bali beto bali abeboli babo gocha chisokororia kwara abeirororo lakini gocha ma ebintu mbiro bokunya kumanya bokunya gocha wacha kwanya ranga ndo cheki na kigo tokora ase gusiba noiga bwakeire ndo kana aronga burakia bwakeire lakini bado statistically ndo ligoro ase china mbechiwa so nguna ne ministry ya health ndo ligoro sana lakini ndoto banga sikusiitwa keire tokobe kwamo na gusinya mi gusinda tebe gusinya nyamira bona kisi na nyamira ero gusi toko no mali tokobe kamo na kuria bago tuburukani kuria ero nere igoro sana indubuna bagusi wa keire kenengero wa keire lakini rende na inde ase butaraera wa change rende style wa change ripibono boli wa ochoreire boli buna kale yaga koleiro siku hizi bone ya change kagende njere ngao mwana ko yunye gitari mwana utigagenda agende malaria mulire urunya gitari yawe nasi mugambite nere ne nyari
muno clinician kawe kagari na malaria mete ya mwana uri yamubegetenye matukabera tatuiranire usariru no ine nasi yakora no muntu asomete uiranire lakini nonyege okoreka umuntu kumia tari nasi uri okora tari musubati mungino we mamu mwabo mukoba useanti yaye no mwana uyu umunyaruko yo nero kumia okay mbo bekibororo ekirungwano mumunyaruka gusaro osaru kiregendo nyasa tungitaso mubirenge bwate gasi yaye nonyena abwase bagusare kibakurusiororo nyasaye nakete gasi yaye muntu tayotebe ngwisane uli complete onye kiareke mo ngero nabakonyana kyagoteberu ngobore mbamboro wikiareke mo ngobono kenge mutete oteba ngumwana wenere nabwate imichando mo kumubikira umubiri number 1 imichando munene pyo mwana yawo cyotwara torigere libona si ya obochen health risks chikobera so mwana ichi obochen abantu aba bagusara nabakare babwate bimanyi bosara okay mbaro bati kubamanyete lakini yekerote banga umuntu obe kutabwata begiri anesthesia tebegiri kende obutoru bunako butoru obororo buri omwana uyu akoira akoyuchinga kietyo mbubwate mental effects mbubwate birengi kumuchanda bole birengereri omusubati naro kwanite nganchengi nyore ngoyumbete babo muyo ekera koinyora igiakoreretu akuywa bite babo mwawo ina kwete lakini obororo bori uno mongino maneno bwata abana abanene paka bono yana batanga nginyore biya ngoyumbete bitomuyo inere muchando mutangani pain ere igoro mono borobori igoro mono na indesteri ya koretu ego tocho mwana oyo none kera ikara stenga muno muntu onyorira ajali kera kwa nyorira ajali mate uchuita sigari gokora gari ya chire ende ya chirange kabisa kwanyara kwasikira amesa singi bobete no borobori na esteri na iwetenga pum ende ngonye ibunde wana ni kama iko refresh your memory, the pain keeps on nyakuira na sibirengerere egento kende kikarege konsana ikera abana babagusara tora abana batorapima manyingo manyo mwana uyu ngakiare manyinga ngana nakiabwato mubiri usinabwate michandi ndi manyinga itari kubwata nekero mbaro anto kubuturu ko oli otelisi ni ndiye tia manyinga bakako ibine gitari butu abekero iliyo gusesi ndani getetene ni manyinga kwanya ro mwana uyo muntu tamayitinga usinabwate michandi iyo ona mna kwa mubutora oetia manyinga rero onyago kwaranga mwana uyo no nikoera ari nkobari bi akego metu mwana uyo karaki osira oitia manyinga muno bakarusira osira ndo irunya gitari ukagokonya kubekerwa manyinga igobono neginero ninchirindi umichandi ndi kubwatia abana omwana uyo mbaro babwate enyama bono tukunyeruka kiloids komera kumire kwanya komera ndebe mwana osali rukale myaka useni komi basikianda useni ringa obwena bono chaka komera enyama around gabo asi eoganye iyo muiseke aso wisike bwayo buli omera kabisa kaanga yako nyomo ngakiara chikwewo kino no mugakoye kwanyoro merire bona itakira ndarusibu ende ine no kobarwa onya tabwati bese obayigo bona kwanyora goika oseri bwirane oika oseri bwirane abandi bona ine no muchana kilo isi china muchikomera gabo excessive skin bona umwana uyonya muchandika igo nzachinde weko ikonyora nganje oranga na inti bwenere tikoba abandi beitire by the way yendo kienda ndigo chakiaba mbaro bawuchikonyora abana bono gwakinire maybe ugatware complication karuma timba gasubira usona anya gitari bantu bari gusona bati buchi timagasinda bona maybe uchi wakore runa wakore ru ikabe bati embenga tobe kiribia bande kara bakonyora abana ebagusira because egwere no mete and eogani yuye wokina erosiri na nyasaye njira gite ere very unique bona kerere interfered with gwikere yabakomu
naye kero umwana akonyoru went straight ego kiyoka itari guchanda wone kere kwe musorori nyama mono zachinde kwanya ya tando iro muntu bepi nzachinde yabeire nkongu baka yangire usokyo umwana abandi bachiko baro abandi barafana basira userusira waro ni nero ya retro roto tanga difficulty during childbirth yabe nkongu sana okuligere naro umwana oyo mwise koyo nzachinde infections ngoso wachire iriya kalinka ali usabwa saba asalire parente kengeri open tali boro ire ura tumina sindenga mwana urigendo morore biye no ene kerere nyagitari asinga nje bakora hale like bobisi na ende basaletie kachinde they mix up or they mess up infections chiaso umwana me utwara respiratory tract infections chimbe pi echinde they chiaba chanda bakati baikase baka yabarusi mbako twara in future koni mbako twara chinguruko senjera yoko nyora abana bona de chinjera ni chinyinge FGM yo soko kusara kwa abana abaiseke cheikire bakabona no ni chikanze bate bana bakino ni bukutete beti to sara abaiseke aba muraba abasaliro ngakirende kunyarekana ibukwero twanye bwati asama chikande to itatu to iba to mana to kora lakini yewe kaso gusara talikira nekire to sara abana abaiseke amwa Yesu tasali yesera na bana abandi babra basali usembamba timaitiri tari lakini mwise ko yere tilikiriani nkitogo kolela rende nkitogo salira ona ya chenjiri bakabona ikirasi abana babaiseke ekero bali school bona chi program sechi agende school abana bati babayigerigu gatoka atibone supply ekora nabubaro nabubagusara tigato bayigeri bente nenere babo cyanga nabaro nabahote banabatanga ma ikinje ma mukungasa abawo shtaki ne serikali tewe tigento lichiko bamaitengeri ngokonyera abanenji bawe tichiko bakane gento kibwente gokonya because terigento kire punishment ewente gokonya abantu lakini kerori ya etibu ekera abanegitari ba lingolire ibintu aba manyi bonse batemera andi batebire ngigente kingo tuitake intunki mwamu situ tatikira egendekera isi batebe ngabaki dika leo cyane abana barito tari ayone waki abo cyandete virus mokorere bona jege ndungu cyanateba kiyagirire abantu batari gutigara isi ekerumba itenga ingo tamboke pare galiye gwetanko ngakere nkwe lazima nganye para ebe clear ebe bosamba ne gutambuka asenge je accident ngororori buno gukora usingorori buno kumya bona FGM ine bwate short term na long term effect yani michano nere gocha bwangu ekorolekana bunda uno gwitira manyi ngambwangu na wokora uno muta gwitira manyi bakako gusakonyeki pain na wekorolekana lakini psychological ere gocha kale long term chiro ekero chawiko muntu ngonyora umwana bono yasinya kwacha konyoranga ni infection ya twali tenga kigete muse yagere takarusi muse ninki bono mutabwati bo takunyara konyora mwana one kero ka to kwera ni maiga iyo matende damage ya koliro ono mocha natebo onye ndiri ogosara abana kumukwaringe muni accident iliyo gwako kanga bantu kale bati lakini wone gento kero ko rubo nkunyu wacha kumanya maybe kere bitebiko cha okoleka okwende aye kwa mukore tetuni nakiye ko ere ko bera komu abantu kororange gente kinege ko muraisi usebwangu okay ambia muno sara gatinga kwa bere go kwera sira so bagare ndo mwanchi muligereria na agendrete ko twaro baseve na boyiko gutwaro umanye asema ambia bonega kundi ndachinga ebiro bito bigotumye kikigima ante tumulikirenga inune kiumbe ya Solidarity Foundation, International Solidarity Foundation mero bilikiri mwabekira sebe nyoreli kwa nikyanga ngokora tuni kisenge kiga kige nkabo sengo kya na kire nabayigo ngokora muri ubusaro umwana munyaruka tuatemire na nde tori gotiga cause bana ndo ati basire mu muntu abayiseke hende tanga ni twakorere pi twasi tukarigireringa inki yako era bagusi bagopinga November wisteri yoko rero tari muna yaga kolero kare
tukanyoranga yentekene tugwenerete kwigirani no korete yentekurunga alternative rite of passage FGM yaga koriru batayanga bono kwarure kobo gisagane kwabeire umwinyinya ruka bono kibaga tebeire igo bagatebeire asinge nchunga bono kwaigerigu imiaka nero yasukire waigira sobente koba umuiseke bono wisikete usokinete tugatebanga bono turiko rusiorora the whole practice na yaga koriru tigatorete into gikurukunga alternative yani encherende yokoro kyo muntu kinire naende ngoigeri gwale gutatiga gwo obutoru osaru okulendo osaru tugatera tukarete ngo alternative rite of passage asitogocha toira abana aba bagenda ase bikundi bayigerigwa n'abantu nabo bakare n'ababwenerete koba twareta n'abarende ba kisasa baro babayigerye kwa one system nero munya gucenjire bayigerigwe kwa tojote muntu ngayendo ikaranze yange na likamaiga squeeze ne chigasi bagutumye bono bayigerigwa babakare n'aba abantu basobwa tomani aho baigeri abana aba babere camp you for that number to go 3 to 5 days bakurororo ba graduate rende twatebanga abana ababono basukire ku step bazoire stage indi ikibono na kine twa focus nende ga ko kirengaki kire holiday na abana abanga twachaka kole gasi ni school turuwe kyombere ko ku Manga Hat nere directly to nere ko uchibese ku ICF ya kora directly implementation yechi program itcha chigo sara abana eo kora nechi school ase bakwegeri abana kwetenenera abana baiseke wetenenera nga njena manyiro buyabwane na manyiro no bobe kwerendeye tintageti baigeri kuna kyoko report ekero koleire nga yura minyokere okoni ekero chandike twaigeri n'abali bakonya abana ntobana twaligetinga bono tigato diri ne supply kekoera bono dibugeiga bantu ngendo kiyo kekoena nucha edimani boni nucha koena n'abana bamura babo baigerigu kurwanirira abana bamwabo kinyaruka asaba iseke nakiura defend umwana umino ubukina tukamote bono turi focus ya FGM yoga toko focus ya personal hygiene na life skills chomwanu koso gocha wetere na naras moto ale confidence ona arongo yeri kubali in school nyakyo communicate nyakyo ko eresa nga chitinda itieke nyakyo ko ikaranza na bibuli babo batebi ndeke kelki ya tutige bona ngo yeri kubali school through their teachers bali bayiri na ekyomekekia Manga Hat ke funded na ICF egento kende to kora twaena nje toll free numbers umwana bawa kesi ni report mwibuli umuntu ororire egento kya gokorekana bawa kesi ni report che community astomotori abangina n'abagaka usaba ibuli bayegeriwe obobe gwa bobosara bayegeri kubaka machike serikali ya itire nainde ngongo kora tore ne serikali ya soko kerasi ne bateri chiko ewane wakorera mugosa no bento bwato nyobono ngokonya tura abantikira ba reportiri ba forward chia saba sigari bacha ba ne chief bacha ba basangirira abo kora umabe nalitora ke yabantaba abangina bali bagasalire kare in fact ba training bakabono babena ubakorari obiya bo gutasara umwana mwiseke naenda abangina abana ubawotokonye gutrain abana aba chimbu cyobusi na kyo gwenda komenya umwana mwiseke ebintu ebikero ko birigere biya bono ye target tubate ne yucha kama ngana ye train abanas lakini kyo bengero na kero kito kia YouTube facilitation kwa story kiko work na nurses health practitioners nurses na medical fraternity barimo no mono bade bakwanikire ngana bono bakareko kwa rusaro bako bayigiri mbamanyete madali ngamba maite mbamanyete bone ntuikaro muchande bane baote bangantu bwati unabona bana bagasale bate biringa nende gente kingo tokia ali kichibese ngosaro kingo tokwa ali kichibese nakire ntocha komenya onye nturi gosara tugachake into yokurukunga banana fiber project akabekoro bangi nababone bagutumia STM yo ye
banana litoke basoki chiusi chibyane machine chatumika cross chimat chimoko beka chinyomba imoko beka iga chimesa iga mwaragirira ebintu gete biye ande biya bisoke kurwa ekere binte bigo chagocha abana ambari kero birawo ni mbone bakonya koiriri kero bigo chaka koni mucha kumanya barenga enjire yo konya chibese nero ingao erengiya mutatigeriyo gusara usibo kwa rekiniki diho ngora kunya gusukatori lakini mono bani hikitote yabantu egeri abana mono beterenyire tairasi basaru ari bako babaiseke no epara gamate no gusaru mwana umiseke taliko basa ngubate bimwe para ga gutukotare tauni abeseke baronyo arabapoete tauni gutukuiga baganyerere te client ngote ngabeseke abos bibarabo basari ngote ngabos bibarari nkore bakore basari ngambari basari reboka na ubaremeje na gusina ugatakari image yaya Sachinde it's a biological process adolescence ngwikere ya gosa abana iga talinga no gusaro okay mbiyabona sana sokwera sobagane konde ndo chingi birbete byatonyore metingana kyobwate iyo mwali buchasoma nchumurigerere asante sana so gutegerera inde asante ndizi tibya so twali bageri koheresera iguru byo kisegi chigenka ngachinguru chire na intuko chitigi kuchitiga ogusara umwana umuiseke chinguru nene niyo nintuto chikwate gutiga etawate banga you see it you stop it una kwakerora getene ninjira chindora atene nando wone kiamana pi konyana kiberengerero tiako gero yo binase mono mokonye gerate nene tarora mangana gakwenda bobe muchimulira mutebe ngana aroje kero konyange ere bwango korore future y'omuntu kubwawe saririyange finally tuna International Solidarity Foundation singenjiyo ko owanchaba community mono tete ko banika street ko ya Jumatano ase Kemera tubate ntoko kanga sopo fresh tokorete show Jumatano ya mambi Kemera egeti school yikeru abo bisamba karo ba agriculture bani nabala ibiri tete barete bintu byabo baro chinyeni chiombe abo bisamba karo baba kwanire baba oroki nabaru baonye bintu byabo bayo chinga kiti cyoko kubulia maswali yechingoko bintu binde byose mokora sa agriculture naende mogole na amoyo chinyeni na kiregendo binchumambi naende morora masakara ya SF tubwata ya FGM na GBV munyagosoma muire munyagosoma asante sana Seliba asante sana Debora so wekirana na bayo wasemyo mwanchi uliambye mona sana sibali mwabere mukogwati umurobere bensake ko toga chagete ane asensemeria Edwin Matagaro Bronyo Nchari yo baga kugwati umurobere kura sensemeria Nyamira sensemeri ya Nyaria Chombe mona sana mwanchi muliyele kwa bere ko gosanga na into kwa bere kugira chinga kichabo cyabene ko toga chagete umurobere bensake abo ikabone gato ikira mwali no basemeri kwa na kwa bere bumenya mange bwitera omugeni iweli tuko liarera mbimono sana mutese Joma Angi yo bakagotonga libagalya bene asoko ne kyamna gusanga tuli no mwanchi omurigerire na boyigo mugeni to buli tukolera na boyigo lebo gakane kyamna chibi channel yo gide bere likuwekira soda senchira ya bene na renyanchama Abigail na ncheria na Kerubo Frida tomera ne litukolya angyo astora bitogosanga asoma karibu tena sana thank you asante Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.
Obugusu bw'omugusi. Omurigereria bwa televisioni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase televisioni ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eryobwekere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryotogwekere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe.